Dear ŠKODIANS and friends of the brand, what a year! 2021 could have been a record year if COVID-19 and the semiconductor crisis hadn't thrown a spanner in the works. That said, we still have many successes to celebrate. We've presented our new strategy and we're making rapid progress implementing it. For example, we fought for 3 more electric cars below the Enyaq iV and we got them. We've launched many great new models, including the Enyaq iV, the new Fabia, and our Indian models, the Kushaq and Slavia. And we've taken effective measures to safeguard the jobs of all ŠKODIANS over the long term, even in times of crisis, thanks to the close collaboration with our social partner Kovo. For all this and much more, I would like to thank you, dear ŠKODIANS. Thank you for your great teamwork, thank you for your creative solutions, thank you for your passion and your dedication. Every ŠKODIAN I have met so far is highly dedicated to our company and has at least one personal reason why they love our brand. Take a look. ŠKODA AUTO je uznávaná firma s budoucností. V této době COVID-19 se o mě neustále stará díky ochranným pomůckám a pravidelnému testování. Jsem velmi ráda, že v této společnosti mohu pracovat. Leš a hebe ŠKODA? أني أحب شكودا مشان نحن مش خايفين من الصعوبات حتى نوصل إلى رؤياتنا. The world of Skoda is an exciting place. There's always something new, engaging, enthusing and exhilarating happening here. And that's what I love most about Skoda. Tak na Skoda Auto mám rád svůj kolektiv, s kterým rád pracuji a možnost kariérního růstu. Pro mě jako pro studenta je naprosto úžasné, že vlastně poskytuje nejrůznější příležitosti ještě dříve, než dokončíme školu. I love Škoda because Škoda gathers great people around. Já lubuju Škoda for the spirit of the ŠKODIANS and the passion and support for the region Russia. Vozy značky Škoda řídím od svých 20 let a na firmě Škoda má nejradši pracovní kolektiv, který zde pracuje na budově. Je úžasné pracovat pro tak skvělou firmu ve vzrušující době s báječnými spolupracovníky. Protože jsem pracoval ve vývojovém závodě, kde se vyráběly prototypy, dělal jsem to rád, protože jsem tělem i duší Škodovák. Já navážu na tátu, já jsem v podstatě škodovák odmala, protože jsem s tátou absolvoval spousta závodů a jsem skutečně pyšný na to, že ve fabrice můžu dělat a pokračovat ty dynastii těch Horsáků. Ich liebe Škoda, weil Škoda so besonders ist. Besonders schnell in seinen Entscheidungen, besonders pfiffig und clever mit seinen Ideen und Produkten, besonders humorvoll und besonders smart. Das Wichtigste jedoch ist, die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter von Škoda sind einzigartig und besonders. Und trotzdem eint uns alle eins. Wir sind mit ganzem Herzen und voller Stolz ŠKODIANer. And I love Škoda Auto because we ŠKODIANS have such a unique and very personal connection to our brand. That's what makes Škoda so incredibly strong. Although the coming year will undoubtedly be challenging, I'm optimistic about the future. We have an unbeatable team, a clear strategy, and great products in the pipeline. For example, our Enyaq Coupe iV will be celebrating its world premiere at the end of January. Wait, let me show you a silhouette. What? There'll be a leak? Ah, come on. It's Christmas after all. Dear ŠKODIANS, I will remain fully committed to furthering Škoda's success until I take over responsibility for the Volkswagen brand and pay particular attention to the future collaboration between the brands. I'll always feel part of the Škoda family. I wish you, your families and friends a wonderful holiday, a relaxed start into the new year and above all, good health. Klappe die zweite. Takhle, nebo mám mít nějak ještě na stranu. And I love Škoda for the most handsome CEO in the whole Western Hemisphere. Ja, sag ich doch. That's like in love actually, remember?